Josie, nag-video ko ha. Paano sa chinelas mo? Okay na po yung gamit. Cotton alcohol. Okay lang, sige. Pasok mo na paano yun. Ayan. Pasok mo sa akin. Sarap na ire. Ire na! Napakapait mga anak. O, dito kabila. Josie, kabila ta. Baba ka dito sa akin. Baba ka dito sa akin. Nagising ka. Oo. Dalawa yung admission, hindi ko pa masuraman yung isa. Oh, sige. Push na. Pag tumitigas ko na hangin, push. Okay mo nang malaki yung legs mo. Yan. Yan na. Sige, Josie, tigas. Pag tigas, iri na. Sige. Mahabang. Perfect. May isa pang pa-extend yesterday. Di okay lang. Okay lang. Sige, Josie. Push na. Alright. Baba ka dito sa akin konti. Sige. Diretso, Josie. Diretso. Very good. Sige, diretso. Sige. Dito na. Nakalabas na. Sige na. Labit na. Sige, diretso na lang. Diretso lang. Sige. Diretso. Sige, diretso, Josie. Very good, very good. Very good. Very good, diretso. Very good. Follow up, push. Diretso. Very good. Ayan na. Tuloy-tuloy mo mag-isa. Sige, pantita. Galing. Record ko yun. Galing. Baby girl.